you. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Pearl. Happy birthday, Pearl. Love you na. Happy birthday. And wish na. Always healthy and safe. Daghan kwarta. Daghan, kwarta, moabot ni Lok Nathaniel and ni Lyra Elaine Nastasia Pearl. Oh. Sige, wish na ha. Always healthy and safety. Blow sa si Pearl sa una mag-blow. Blow na, Pearl. Padoon mo ba? Hangin. Ako na yan. May patitas yan. Kabalaguyok. Panyel kay Dile. Oh. Oh, diba? Sige, smile kay mag-picture. Smile. Tanaw diri, Simating na sa smile. mag-blow. Simating na sa mag-blow. Dibi, tarong sa smile. Smile sa mutarong, be. Smile sa tarong. Picture na sa mong cake teng. Lina. Picture lang. Ayun, Ay, sa kaya tan. lang. Kuha kay picturean pa si Pearl. Na? Pa, sige, amigas na niyo. Mase. Mm. Sige. Happy birthday, Mama. How old are you? Ano, tiri? 61. Happy Smile. birthday Smile. to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Love you. Daghan cake Pearl. Thank you so much. More blessings to come. I love you all. Mwah, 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 mwah. Yan, mag-slice na sa cake. Tite ko. Basta lang Ako ani. Oh, sige. Saman imo, ana. Wala ako pa ko ate. Ano Ha? ko ah. Oh, sige na. Oh. Ano ko ah. O, karon na. Wait lang, wait lang. Wait lang. Mase, pwede Ah. ni ka na. Oh, pwede man, Jud na. Ang Si Julie? Mami Bonnie o si Rara. Ang Tuwa ka sila ka. Anong Ang sila Julie may na rakikon. ulog Dali pa lang. ako nagtata. Ha? Dali lang. Slice ito ako na may pala. Daghan man cookie. Yung kalahin man tong plate. Yeah. Beef flavor man to. Beef flavor. Ano yung strawberry flavor. Oh. Flavor. Kana. Kana niya. Okay. Thank you sa pag-slice, Pagbago ni mo ka. ate. Kana ne. Thank you so much Ako yung for matinapin watching sa ito. friendship. God bless us. Love you Ang all. daon eh. Mwah. Bye. Tiboy, cuts tiboy. Mas bet nimo ang oven? Lami kayo. Lami man ang kuan, strawberry, pero mas ganan to sa ubi. Thank you, Flor. Si Flor kay nag-bake ani. Dire manita. Flori Penro ka. Thank you sa Ah, pag-bake lamig sa cake cake. Lami daw kayo, sabi ni Jana. Lami kayo. Mas lami pa daw niya. Mas lami. Lami man Lami daw ang ang strawberry, pero the best gid ni mong kan ubi. Yes. Thank you. I love you all. Love you, Pearl, Nathaniel, Mama, Papa, Jana, Carmelo Jr., James, Gisa, Camille, Ebony, Anyel. all my friendship. Love you. Love you. Ina, love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Ang nilang kick Love you. Yeah. Love you. Love you. Okay. More Pagpaputan. more viewers. Ayaw nga na Love abagadagan you. pa More magkaon. viewers. Dili na sige na magkuha na tag plates ninyo nga gagmay ka. Platito.